Ka haere mātou ki te marae o Murihiku, ka, ko tēnei koroua i noho ki te, te puke, kai reira te marae, ka titiro ki te tuawhenua, ka hoki wana mahara ki tōna ake marae, kei te muka, te umukaha. Nā reira i whakaingoatia ai ia, ā, ko Arowhenua, tērā whenua. Ā, nā tērā ka karangatia tēnei kura, ko Arowhenua. Ā, te Kura Kaupapa Māori o Arowhenua. Ko te aronga. Ko te aro ki te pāngarau me te reo matatini me te mahi hangarau, matihiko. Nā runga i tēnā i whakaarohia, well, he kura te kāinga, he kāinga te kura. Um, he aha te tikanga o tēnā? Ko te mahi ako i te kura, ka haere ki te kāinga, ka ako te kāinga i tērā akoranga, ka hoki mai ki te kura. Ko tērā areare. Ko tērā te au o te moana mai te kura ki te kāinga, mai te kāinga ki te kura. Nā, i tīmata te kaupapa. Ko ngā mahi o te kaupapa o te kura te kāinga. Tuatahi, kia whakakotahi ai ngā whānau ki ngā pouako, ki ngā tamariki, ki te ako i ngā kaupapa o te kura. Nā reira, i tēnei tau kua aro nui tātou ki te reo rotarota, ki te reo ā-waha, Mā te reo ā-waha ka puta ngā rauemi e o Te Ataarangi, o Te Papa Whakakōrero, o Takiākina. Ko ēnei rauemi e toru e whakahaeretia ana te āhuatanga o te whakaako reo i konei. He whānui ngā tīpakohanga mō te whānau me ngā tamariki. So ko te mahi i te taha o ngā tamariki ka kounga, ka rētō ki te kounga o te mahi hangarau. I mahi mātou i ngā, i ngā mahi hangarau ma, matihiko, ko ngā karetao, ko ngā robots. Ko ngā, ko te tuhi waehere, coding. Ko ngā um, painga o te tuhi waehere, ko ngā mea whakahaere, Ko ngā karetao, ko ngā poro, ka um, te haere whakamua, whaka te māui, whaka te matau, ki muri. Ko te Ataarangi, koira ngā mahi o te rākau, e whakatinana ana i ngā kōrero mā te hanga i ngā rākau. Ko tōku mahi ki konei ki te ako i te reo mā ngā rākau. He māmā noa iho, he ngāwari noa iho ki ētahi o ngā tauira ka kite i ngā tae me te kōrero hei hāngai i tō tātou reo. Nō reira, koinei te take o te ātaarangi. Kei te haere te hipi ki te whare. Nā, ka hoatu tētahi kararehe ki ngā tauira, mahau e kōrero me te mahi whakahaere. Ko te papa whakakōrero e aro ana ki ngā kupu mahi, ngā kupu tūpou, ngā kupu āhua hei whakapai ake i ngā rerenga kōrero. Ā, ko te taki ākina anō, he tāpiritanga ki te reo mā ngā whakamahinga o ngā kāri, ko ngā kupu mahi, ko ngā rerenga kōrero hei whakatika i ngā hapa. Ko te He Kura Te Kāinga, ka mauria mai ngā mea mai te kura, ka ako ki te kāinga. I think it's a challenge for every family, the time, so to devote time outside of school, so that's a bit of a challenge to fit it in with, but um, once it becomes part of your whānau routine, I think it's um, something that we are happy to go to. I don't dread coming here like I dread um, other hui and things that I do. I whakaaro mātou me whakarite kai, kia waiho te whānau kia wātea i te mahi tunu kai, me tae mai te katoa o te whānau ki te kai kotahi. Nā, he rawe tēnā. I tino Tere te kite i te whanaungatanga i waenganui i tēnā mahi. Ia wiki, i tae mai te tokomaha. Ā, tae noa ki tēnei wā, āhua rerekē, ko te mate urutā tētehi take nui. Te tokomaha i rēhita, engari nā te mate urutā, te tokoiti ka tae mai ia rua wiki. I whai whakaaro mātou ki te hono a ipurangi. Ka um, Whakamahi mātou i a Kūkara, Kūkara Hui. I tīmata, e tera pea e whā ngā wā i hono mātou ki te ipurangi. Ahakoa ki ahau nei tokomaha i hono, he āhuatanga rerekē, engari i kite ahau i ngā hua. Kua kitea ngā um, tamariki e whanake haere ana i roto i te kaupapa. Um, me ō rātou whānau hoki, ko tērā tētahi o ngā tino painga ka kite i ngā mātua e kaha ana te ako i te reo Māori, kia ako i, kia tae rātou te ako i te reo mō ā rātou tamariki, kia hoki atu rātou ki te kāinga e taea ana te haere tonu i taua reo kua akona e, e rātou tamariki ki te kura. He tino pai te whanaungatanga. I think that's the biggest thing. It's really cool to be part of a, a wānanga learning environment. So, you know, kei konei nā tamariki, nā kaumātua, kaiako, so, and that it's all reciprocal and we work together and, yeah, mahi tahi, kai tahi. Yeah. He tino miharo tera kaupapa ki a au nei. Um, Whakapiki taku reo, na whakawhanaungatanga. I haere ahau a Te Kura ki te Kāinga i te taha o taku mokopuna, kei te awhi ia ki te whakapiki taku reo. He nui ngā hua, he nui ngā akoranga. He tīmatanga hoki ki te piri ki te kura, koirā tētehi hua tino hirahira ki a rātou. Um, kua mimiti te whakamā. Kua tae mai, ētehi i tae mai ki ngā hui whānau, uh, ki ngā whakaritenga konowhiti, um, kapa haka, nā te whanaungatanga i waenganui i ngā pouako, ngā tamariki iti atu whānau, e kore rātou e whakamā ki te kuhu mai ki ngā kaupapa katoa o te kura. Koira te huarahi tino whai kaha mātou, kia piri te whānau, kia whakapoapoa te whānau ki te kura. Ka mutu. Mei kore te whānau, wow, mei kore mātou.